Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba governu foun mai tenke hamenus pensaun vitalísia ba eis-membru Parlamentu Nasionál sira ne'ebé kada fulan simu sira-nia direitu. Xefe Estadu konkorda la'ós atu halakon lei pensaun vitalísia totalmente ne'ebé iha ona, maibé tenke hamenus. Horta dehan, se deputadu ida maka haknaar an iha Parlamentu durante tinan 20, nia iha direitu atu hetan pensaun vitalísia kompletu, maibé sira ne'ebé foin serbí tinan 15 iha uma fukun Parlamentu Nasionál bele hetan de'it pursentu 75, no ba sira ne'ebé foin tinan 10 bele hetan de'it pursentu 50. Lalika halakon kompletu. Primeiru, koitadu, deputadu sira ne'e, dala ruma ita kritika, kritika de'it tan. Sira mós lubuk ida ema kiak. Balun veteranu. Balun oan lubuk ida. Atu lalika hanesan be hasai osan kompletu. Lae, haree, hatún tiha be osan ne'e, pensaun ne'e. Por ezemplu, se nia 20 anos iha Parlamentu, bele konsidera, ok, pensaun vitalísia. Maibé ida be foin 15 anos, ne'e tanbasá bele vitalísia fali. Ne'e bele simu de'it 75%. 10 anos ne'e simu 50%. Ne'e di'ak ona. Tanba iha Portugal, deputadu sira pensaun vitalísia, mas nune'e, pelumenus tinan 12 servisu, nu'udar deputadu. Maibé ó sei joven, 30 anos idade, 40 ka nune'e, ó la simu. Ó-nia pensaun ne'e ba tau iha konta sosiál, solidariedade sosiál. Kuandu ó kompleta ona idade reforma, entaun osan ne'e entrega. Se lae, ó simu pensaun vitalísia hosi Estadu. Depois bá servisu nafatin, tanba ó sei joven, bele servisu. Tanba ita hatete pensaun vitalísia ba deputadu sira. Entaun, tanbasá mak labele fó ona pensaun vitalísia ba na'in mestre sira? Koitadu, mestre sira be kiak fó ona. Nusá la fó pensaun vitalísia ba limpeza sira, dasa rai sira? Ba koitadu enfermeiru sira be loroloron servisu ospitál. Portantu, motorista sira be governu nian, Estadu nian, no? Tanbasá mak fó de'it pensaun vitalísia ba deputadu sira? Ne'e buat ida ke primeiru governu konstitusionál mak inventa. I ha'u duni maka momentu ne'ebá promulga iha 2007 nu'udar prezidente. Maibé tanba momentu ne'ebá, sira hatete ba ha'u, pensaun vitalísia ne'e aplika de'it ba deputadu sira Asembleia Konstituinte. Tuir Prezidente Repúblika, hamenus pensaun vitalísia ne'e ho intensaun ida para orsamentu ne'e bele koloka fali ba solidariedade sosiál. Reportajen Selviana Kait, Dencio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.